Calling kumnum radio wo Radio Soleil dawi o sani metine sandu nani meto sandu gewone judong. Soko yorima mahone bebute sani metine. Asparva, ensemble pour l'éveil. Akra na yo mwan ye sonde aye buba ne menim gonyi ni sa ne metine a nim gam ni gurbe son Giselle Mvwandi ngeta nim ba na nim duna kumwe nim ahune be Mvedi Tiga Sinclair Vesindi Serge Edjoa Antoine Bovum Paul Chungi Tugeri, technicien me ate Fabrice FM, supervision générale abe Majesté Félix Melem be Antoine Bovum. Si ni du be na ni abe o tingmui ngi tingmui na sibwe chong tubam sir na sib sir u tingmui tubam mui ngi bwe chong tingmui sir be chong à la fin. Nama 104.0 FM ya Radio Soleil. Mesdames, Messieurs, bonjour. Il est 9h30 à Sengbeng, chez Sa Majesté Félix Melem. C'est la même heure à Ndim, chez Sa Majesté Simon Baktare. Sans culture, l'esprit s'use et plaît et perd son ressort. Bienvenue à notre rendez-vous culturel San Metine, histoire des us et coutumes des peuples voûtés. Décès de René Lemti, dit Marco, l'association pour la sauvegarde du patrimoine voûté se mobilise. Des contributions financières ont honoré les obsèques de l'illustre disparu. Le point de cette solidarité, c'est avec Antoine Bovoum, c'est l'invité du jour. Après la pluie, le beau temps, voyage culinaire à destination du restaurant Langoroise, où Fumban Sabine vous invite à table. Menu du jour, le mukande, mets de pistache, plat traditionnel voûté. René Lemti est décédé. Le président de l'ASPAVA, Antoine Bovoum, vous étiez au four et au moulin pour les organisations de cette triste cérémonie. Antoine Bovoum qui est déjà là. Dites-nous, bonjour Antoine Bovoum. Msoktu mamhamne, msoktu ASPAVA, msoktu équipe, ça nous metine, tum na possibilité moins mogo nin radio mogo sotune vutub las te ba aspava churi yana num vri wurup nime mun nime lemti René kuta assassiné ika in kuta assassiné éleveur yete que ni ma metin a ma nin be bo chone a bi bi ti akine yana ne vutub las ok num mudu ninni. Je remercie, comme je disais, la communauté VT, je remercie Aspava, je remercie l'émission Sane Metine qui m'a donné l'opportunité aujourd'hui de venir parler au nom de l'Aspava par rapport à la solidarité. Cette solidarité dont nous avons fait preuve lors de l'assassinat de notre frère, notre fils, Lemti René, que nous avons mis sur terre mardi dernier. Nyama hone be Serge Edoumi, d'où Serge? Soko, Nindi, Nindi, c'est ça qu'on dit, non? Alors, Nima Tchemetini, c'est ça, non? Nima Tchemetini, hein? Nima Tchemetini. Président, merci de répondre à nos questions. Alors, comment vous expliquez le fait qu'il y ait eu cet engouement, cette réaction-là pour les moments de douleur? Qu'est-ce qui peut avoir été à l'origine de cet engouement? Il faut d'abord relever une chose. Il faut d'abord relever une chose, Serge, c'est qu'une association a été créée. Cette association s'appelle Aspava. l'association pour la sauvegarde du patrimoine culturel voûté et assimilé. Maintenant, en ce moment, il y a un certain engouement. Les membres, le bureau de Aspava est en train d'encourager toute la communauté voûtée, qu'elle soit du Cameroun ou qu'elle soit de la diaspora, de se rallier à elle pour pouvoir sortir la culture voûtée de l'obscurité, si on peut dire comme ça. Mais il est donc arrivé que, chemin faisant, nous sommes confrontés à un souci, un problème, parce que notre frère Lemti a été, on l'a retrouvé parce que c'est le secrétaire général adjoint, numéro 2, Tchungi Tugiri, qui l'a retrouvé quand on l'a tabassé dans la nuit du 27 au 28 août, qu'il a retrouvé et qu'il a pris chez lui et a interpellé le président de l'association, donc a interpellé Aspava. Malheureusement, au moment où nous sommes mobilisés pour le venir, pour le secourir, il est décédé. Et il a fallu que le président que je suis, je monte au créneau et que j'essaie d'alerter toute la communauté. Et pour que la communauté puisse se mobiliser pour voir ce qu'on peut faire pour pouvoir l'inhumer. Il n'y a pas que l'inhumer parce qu'il y a une procédure judiciaire également qui est en cours. On reste dans la solidarité, hein, de la communauté. Tout à fait. Germaine a dit que tout s'est bien passé, vous confirmez? Tout s'est merveilleusement bien passé. Je vous assure, j'ai reçu des appels de partout au Cameroun, des voûtés qui sont partout au Cameroun et même ceux de la diaspora, qui m'ont témoigné que c'était la première fois en réalité, c'est la première fois en réalité que qu'on voyait une action comme ça se dérouler. Compte tenu contribution, moi ne vous te barrer. Me penam ka lunata Aspava abe sum. Ne vous te vi aduna dengna inanga fiti tingren irbo Aspava. Tamu fiti ngapta nani are ngapla ngapa o. Am akwa baba akwa vin maduna kumwi. OK. Mambamne numti première chose nous frais de nia akinem vote place nga basui nga ble Aspava bici nim dong jibre be tue lemti asan frais dong be nim las man numere ma san frais duni ye mo bring luton ye krip mo o nya oyana megi mais manding iya bici fin moins ko vrenge be demur banding iya et beti ki no dodo ne lene Aspava ne tam ning da numéro moins a be yilas ka ça fait be mais trésorier Aspava a Alvin no don be milonge nga benge nga wa tindana Aspava o no vete be numéro nge da nga be me martin nge en contact benge. La solidarité, Germaine, merci. La solidarité entre frères dans la communauté va au-delà de l'Aspava, c'est-à-dire qu'on peut adhérer, on peut être membre d'une autre association et être membre de l'Aspava, c'est ce qui peut-être transparaît. Il faut que les gens le sachent. Aspava est une association culturelle. Aspava traite le volet culturel de la communauté, du peuple voûté, pas de la communauté, mais du peuple voûté. Et le peuple voûté n'a pas comme association Aspava. Il y a Copadi, il y a d'autres associations qui ont d'autres objectifs. Ces objectifs ne sont pas la culture, qui sont loin de la culture. Mais Aspava s'occupe uniquement de la culture. Donc, quelqu'un ne dise pas que je suis dans une association voûtée déjà, je ne peux pas être à Aspava. Non. Tous les voûtés doivent se reconnaître en Aspava pour ce qui est de la culture voûtée. Président, je forme Aspava que asama na nama définition noa. Boba na voûté doa que voûté be bang beaucoup. L'Aspava ma dans définition be be tchone hein. Kuta association pour la sauvegarde du patrimoine voûté et assimilé. Donc, patrimoine vute, culture vute, B assimilé. Assimilé Kibana, Minjanchi, Sanaga, Yalongo, Bavek, Ogi côté Osanaga, Wakwan, Ezum, Banvele, Nublas, qui do be ban be vute pane de ogi kuru vute daro, utno kwa jo vute. Ogi ba ogi ikani ogi lite ye henme gi bunu beng linte wakwa na vute wakwa sanaga bu waka yalongo bu nga wakwa be assimilé. Donc vute be mu ya bo. Vute be mu ya bo. Ok, je continue en disant, je vais continuer en disant, c'est pour ça que je parle en français, je parle en Vouté, parce que nous avons les membres le peuple, le grand peuple Vouté. Il y en a ceux qui n'entendent pas, ou bien qui n'entendent plus très bien le Vouté aujourd'hui. Parce que je peux vous dire que nous avons une forte communauté Vouté au nord-ouest et au sud-ouest. Et les gens de Balikumbat, par exemple, ce peuple-là qui aujourd'hui ne comprennent pas le Vouté, mais qui se reconnaissent comme étant de Vouté. Et que je me rappelle, il y a quelques mois auparavant, souhaiter également qu'on parle d'eux, pour ceux qui ont entendu, qu'on parle d'eux à la radio et qu'on rappelle que eux aussi, ils sont Voutés. Et comme on le connaît, moi je prends un exemple, hein. Il y a un jeune Vouté ici qui s'appelle Eric Kagame. Alors, comment pouvez-vous imaginer qu'il est le nom de Kagame alors que le président du Rwanda s'appelle également Kagame? Ça veut dire qu'il y a un lien de ce côté-là. Donc, le peuple Vouté étant un peuple qui est venu d'ailleurs de l'Égypte, on parle de l'Égypte, on parle du Soudan, et on va voir au Ghana également. Et ce que Asparva veut, c'est de pouvoir retrouver toutes les racines de ce peuple-là, toutes les racines culturelles de ce peuple Vouté, disséminées partout dans le monde. Kia heuta nku Asparva abane bang vute be imunu biya vute lai be vute bidu he suyin ding no lai gi penri be penri he sudan he uta ku indu rungap dan la re message rungap tom nan akinge ngap ba obenum ngap tingo ba Asparva ngap tingre ir Asparva melem du kiaye. Mamamne message mudungap nani mudut nan vute moin meti pamtan vute bi du vute du ti Cameroun vute du Nasarabichi vute yime gin Egypte gin Soudan be ngap nu ongni Balikumbat vute du nord-ouest be sud-ouest ngap nan na tam fengo te moin be Asparva nem bana beti nim sans fute du nu on no las ati nge yinge da. En fait, ce que je suis en train de dire en Vouté, c'est que le temps est arrivé aujourd'hui avec Asparva pour que nous puissions nous réunir, unir tous les Voutés, qu'ils soient du Cameroun, c'est-à-dire du Cameroun dans la province, la région du centre, la région de la Damawa, la région de l'Est, la région de l'Ouest, la région du Nord-Ouest ou la région du Sud-Ouest, et même ceux qui sont dans la diaspora, et ceux qui sont dans ces pays que j'ai cité tantôt, c'est-à-dire que l'heure est arrivée aujourd'hui que nous devons nous réveiller. Réveiller déjà pour valoriser notre culture, se réveiller pour la solidarité, telle qu'on a fait pour notre frère Lemti. C'est l'occasion maintenant de se dire que non, à partir d'aujourd'hui, nous allons être ensemble. Plus unis, nous serons plus forts, mais divisés, nous serons faibles. C'est l'occasion pour moi ici de remercier de vive voix, au nom de l'Asparva, tous les frères et sœurs qui sont levés comme un homme pour dire nous allons soutenir notre frère, la famille, surtout la famille de notre frère qu'on a assassiné. Et ça, je vous l'assure, il y a des gens qui ont envoyé des contributions que je ne connais même pas. Il y a des gens qui ont dit, moi je n'en ai pas, Mais je vais envoyer ces 1000 francs. J'ai eu un témoignage à la tombe quand on partait l'inhumer. Quelqu'un qui a dit, il a vu la liste, il a dit, le nom de ces gars, il est à Douala, je le connais. Il se débrouille, il ne fait rien, il se débrouille. Mais quand j'ai vu la liste qu'il a donné 3000, non, vraiment, je pense qu'aujourd'hui, le temps est arrivé pour que tous les voûtes puissent se mettre ensemble et que nous commençons déjà à prendre conscience que nous sommes un seul peuple. Et ce peuple-là a besoin d'avancer. Et ensemble, nous allons pouvoir avancer. Pour toutes vos interventions, appelez le 656 49 78 48 ou le 671 59 68 10. C'est bien sur la 104.0 FM, Radio Soleil. Veditiga, vous venez de suivre le compte rendu du président de la SPAVA, Antoine Bovoum. Qu'en pensez-vous à propos de la solidarité voûtée? Mambamne Soko Chegbe, président Soko eti nam nindu pen dundong na darore nindu ya da na dede ninding nam amari da nam taba che he ti nup sing kuwata na no mavib anam ang dun am nam du bangwa nup kujib ti na ngawa lem ne yana tam kucho adun nam kudu bene États-Unis d'Afrique bo kana ma du be nyome no mavib adu nam ang ra du boy ti nam ke nam nam vut nam ti duno ku duwa nam du som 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 ku yinga che bo la ya na vutum ne vinda be chi ku bo nam ok na da no re yin che na kuno be gbang no gumni no re yin che kuno be gbang no gumni pende nam duna ku deng che nam i nying na me ti giche nga adwa ne ya na nam du ku mun adu ne nam president nyinde ya amur vutum lai ba na nam ba ya na nam go nam na aspak va nyome ya na ku ba deng kung ne me ku deng kung ne me be dim ne me chi ne be chi ba nam du ku du pe ne nam ta ya na pen ba fia pende ku pe ne vutu bori gi chi gui tar ang gu chu gui brup gi chi gui tar ang gu chu gui brup kwa deng ne ya na kre ba fia dim ga ba chi ne nim che adun ku deng bwe nim ku o nim ku du ku ne ku du be ne bikutsi kwa deng ne ya na beci bon fen kwa che ya na nim du ku re du ya na ba lai nim bang lung te nim bang lung nim bang lung a nim deng ba her bu nim a bang nim a bang nim a bang ne se ya na nim bang du jo li téléphone te du bwe nim du ba ko nim a ba ya mo nim a bang nim a tu sa nim a ti ne je nim du tukuna vi mone o ya na nim kwa kwa mo mvute u chum wagi wa kwa nopku upe ku helenga wa helebwe ngal kwa kunoku wa ba dedeti u fute ba na je nim ding be ur mun ya na me lemti tita ya na no lai du pi nge no ku a nge ndang che nge ne mer a fun mun ya na me yo se adu ne ya na nam ba ba lai u o ya na vute kung tu u ta ya na gomba nge adu ne nam du ku adu ne nam ba leng ba lai adu ne ya na kui ben ne bindi chon bindi chon num num du du nan ding ni ba pat nan gwe a num ti che jo ya na hai hai ngen ding ba na ki gom ba nge a num ya che jo ma chen kan ba gensi tene num pakwa du ya na muin vutup ba na ma leng kung nop njong sune tamku ngawa ba ngawa num he kongre ag njong hare ag njong sune aspak va ab bwal num leng te kuib lai ba cha de de nyina ni ya na no aspak va ne ba kur da kur vute lai dun kui muti aspak va. Mambam ne dede mefuti yenye ne aki. Soko mveditiga mlemi nyindi wunyinka ba ne be njap wori Gisèle Mvoadi ngeta nim fiti yok ne gbang vute dawa bu ba abanim na ne nyomeru nim ba nan duna kun nim buna susum. Allô? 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 Ei mwa ngangula Catherine, nodeso Douala. Ah on, ngangula jawa. Inje ba miya. Mata ya na nim nim dundun na dare isoko na chai bai. Madan moi duba amun ya ni malamci mbungum diyaro a. Amma mu sokki mun ya bu no kan ba na helena ga ke nim kwa ha na mun ya ni ma. De nim da futi gindo na ki inin din kewa gungun butu no ya din te hana me kire nim malama nim yong mun ya bu ga kwa nim ku ci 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 mu sokki ba ti check bai. Malam ci da wa mu yange da wa na nim la nim helengal nge ke min nim ta ya na nim ku gindo ki mun ya duba kun kun mun ya kwa ga kwogno nim dina solidarité no kokun na kokce kun a musokti ni lai mayati nyindire mambane nyindi mveji nyindi Serge musati iyoke président moi Antoine Dawa isoko na check ba ni miru geni musokti ba ni check ba. Soko yo Catherine una ukere da mu kere den wa bu ne soko bo etie no lengo ne me mari bu da kere a. Okay. Soko te wa. Yawa. Isoko na? Yawa. Oh no. Okay. Isoko na yo. Oh, Yako. Urwana. Mata ai mu an gangula Catherine mu kom tikine a mu kom mu tabi a ma duwala tati a. Okay, soko ya kati. Ama chama soki tweni, benum dong de benum nindung de. Num lam ti donwa. Na amyana u de mu yawo ne se buke mutana ya. Tuna dum lai a, ognum lai a. Na ba kin buke mu se, na in buke mu se. No gina be kiki. Nem na soko kati ne ma che deng ne ji wun mu udbwe en vin be irvuti biya. D'accord, isoko na che isoko na ba check by. Num gina ci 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 ci. Ta kurubu numa ma bu numa ana ma chure. Amina. Mai mara te ci. Amina. Kusuk chei. D'accord. Okay, ndi nyona yo. Do. Oh. Mbona boche na ko beto eh. Bwaya ti ta bune me be ya bune me ya ba ne mi mwi. Ngap nora bain bekun nora gi kun ido di mone nim dan wa amniya nim ku change un. Vedi asama wuta nim kuka bulam ce i. Mambam ne aduniya na nim a chu group guru ya ta kirbu. Nim do group guru ku awa a kum. Bon, meno tikne a. Idu bo amadu nyina na nopku ya na tikin muchrup di mone vin na deng na da. No pen yoko ngap deng na nam ku be ne ya ku be ne tikin da. No pen tikine che nyo be gbetu. Ngap deng na ya ku be ne ngila. Njong sune be njong hare be mbam be mbam ngap deng na da. Aduniya na nopku aba tam. Aba ne tam ya na ngap ge lung te ne kui bu ke. Wa ok che sa kui ke. Ba ne ning sonde ndong ku hore. Ndim fon wo ne yang ba. Adede no yang ba pe no ndim ne nge ade ki nge. Ba nem du ta ne he sonde di bu ndong re. Nem ning ya na. Munyang ngap ya iwo be machari a. No machari nge pe no mbanjok nge ape ne be no gur a. Nim te ya na munyene ngap ya ndong butu ngap ge fe ne ger ngap i ger angap ge ngila be linte. Bon no gere nge pe no linte be nga lem ya na gbangkube a da nim ke nim a. Aduni ya na nim ma deng ne gwang be nime. Nim ya iyo nga nim ya ya ana bwa nim du pe ne nim ke lai nim du ta ne ya na bwa vutu ya iyo pe hare so ne nga ya kpane anga go go ne ngwe kuri fong nep nyo nep ge nep chob ye bendim bwa nga go une be bu bundom bwa nga go une angap se ya na nore giche pende nore gi chwang nore giche gen nore giche ndem nore giche yem bwa nga go te une ke angap se tibu nora pe ne kung he gbang kube nim du nim muin a. Bon nom nim ngap du che kpane he fu he fu bure no ngap du be ne ya longora ya ku bati bu vin nim ngaba kpane ndome bu nim ngaba manjara be gbang bu churup be menjanti bu lunda bu be ya sem nim ngaba kpane chi nim du nim muin nim du chi nim muin a. Ngal siri vute du sin wu ge fene ya lunda wi pa che ngap sin jing muink wu ge fene ya ndome wi pa che ngap gonde ne jing muink sie me kandere wa ge kwan ya ngap lai ne ma nim du nim munya chi adu ne ya na ne ma deng ne ya kun kup nime dure. Bon fen kwa nim du bwe che du na mambam na adu ne ya na wanje be nime kwe. Ngap o kongre kwa kulu nuku ngap agi ngap abu kombuku. Bon nugu be nime kwe ngap du ori na bal kukwa bo ayati na kumaya nding na bal. Ngap o kongre ke yo bal kwa kuku ngap agiku ngap kwa abu egum. Bo nimba yim ne no mbamne kuku ngap bute no makuri kuku no makuri wanji be giche bu no kom metebi no metebi giche bu no kipi bu kuku no ku ngap gendong bu no yoko ye be na bute namba un no madu tamni adu no no kendeng techu pe mo aki aw meleme nam kedu sukuru a beti sukuru matare am yo bwa ku yaw fob nani kutana adunu wudeng bangre ine bew nine ngap adunu ni dum vokingre nine ngap du ine kwa tum na muti dika yona heu pere adunu wudengi kre be kre nam ku du wache be ta be ya du nam ku voking no ku krewa sama ndingre da melemi unwa ame umbeti duwa ya na nim to na mui nime dim tine vutibi nim to na mui nime sa nime tine nim to na mui nime ya na nim du vutibi ya yare ene a vutiba yare ene president yin hu ya na balinyonga betinge nyinge duta na balinyonga du vute a bwa nim du ogne ya na su anga beti ya nim so yin beti nim ta che be bwal nim ma ya na nim nga bank idu dugu une mve ngabe a ma bwe ne ya na nga chi deng nga ku vi nga ba deng be bank du be ne nwa nga ba be ne gum ya na gun do an ni di vute bon no pen vi lemre lai du ta ne ya na ta nya nga ta ta nyob a ma nya du ya nyob a beti ma re du be ni di mbum ya na ya du ge nga du be ne ta mo du ata mo ai ne ma nga ya ba tu ba mo du ndome a u ge fen fumban nga be ne be ni di français be ni di nga be ji nem du be nda nga be fumbe ki ya du che fuyi mbe. Nem nying che bevute ya na fui mbe les ruines de mbe. Nem nying bevute e jinga du be nyina. Ne me ngap vi yim te adone ya na mui ne me ngap deng ne be ke lai. Upe na mambam ne. Am kaba harak. Ni du nem o ni du yo ni du be téléphone ni radio ayaku. Be ona 656 49 78 48 671 59 68 10 munani numéro brut 104.0 FM yaku. Hey, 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 Nemkene mai, nemkene na, na, na ta na wunemke, na, na, na ta na wunemke, na, na, na ta na wunemke, na, na, na ta na. Sa Majesté Desmond et Prudence, sa femme. Allô? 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 Oui, allô? Ana Mamou Diaba. Eh, Jabti ata. Oui, moi, Abdoulaye. Ok, Abdoulaye. Ma on. Ma yang te yile Dr. Zongoro. Ok. Nama on Abdoulaye, eh, gwalam émission ne meno. Émission ne me tuk muno. Ah. Ni ne de ni ngala. Ole me ni ka ja. Nim da ndu ba ngande wo pe futu ko. Nga fantu mu ne nga ngi nyina sinu fute da ngala ngi nyina French. Ya do ande Abdoulaye fute long long re. Ya ni ne de nyina ba o no ke tomi. Mais adon num fo ma na nyina na mu num fute. Ba ke fute ka gosi. Mo sokti ne ba ndina nyina da. Sokko tay bay Abdoulaye. Abdoulaye ya wandi ye ko sina. Kusuk cek bayo Abdou. Mambam ne upe nyini nga nying ra amari. Indika harak. No vute bi ado no vum nying be frain. Frain ne ngam ne nyin ming da. Vute kwage ngam nying kwage ne ming da kwage wa. Ado ne ya na nem to na mui be ne me. Nyindi ne me. Ngam nying vute. Yindi ne me mbap. Nem du ba nyini. Nem ayo noku. Ame. Beti no harak da. Natana wu chante, tana wu lonte, natana wu awundongne, tana wu chao mong nu be groupe da be ida, natana wu samada tene tonte lo mongne, et on chom gemane, tout ton temps c'est pour servir des copines sans penser. Toi va chercher, t'as le diplôme plus que qui, le chartel, le piment, toutes ces choses faut laisser, la paresse faut chasser, même papa est fatigué. Na, na, natana wu nemke, na, na, natana wu nemke. Wanti Natana Spatio, la force tranquille. Natana wunemke, na, na, natana wunemke, na, na, natana. Joseph Marcel Von. Natana qui t'a dit ça? Vous qui nous écoutez, dans quelques minutes, nous allons clôturer l'émission. Si vous avez des interventions, veuillez nous appeler au 656 49 78 48 ou le 671. Allô, quelqu'un en ligne? Allô? Eh, Njelema. Allô? Allô, nima o ni yo. Ok. Ok, ok. Amin ya. Nim okti yo, soko. Nim yindi wo yo ya mukande. Allô? Allô? Nore eche bache benore, nore eche bache benore. Nugui unam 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 nungwap senam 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 sen. Nugui unam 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 nungwap senam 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 senam. C'est bien le week-end, une pause s'impose. Allons déguster du mekande, mets de pistache, mets traditionnel, voûté chez Sabine Foumane. Ce mets délicieux qui séduit plus d'un. Bonjour Sabine. Mindindi vutu belas de suivre une émission Sane Metine Irmoa Fumbana Sabine. Moi, ne matang ne mekande. Mekande ne mekande vite. Mekande mo ma bon ne dim. Ma wogle ma kre ma kande kono hwending ma kre hereching ma kre vungsi ti konji mang ma kre ndung mbe nimip sinjere nipmip kyadu nding makande mo adu bonyoru. Bon déjà que ni de makande kwa bong ne be kie manke ne toujours da. Ke idu ya e base. Et puis makande kana manga tang be nang beng. Makande vite adunu du ching ming dua ku kwa mfum tan parce que makande bu ti on est du bon ni parfois kumi wa kwa aboy ou bien mfum tiano parce que ne kwa yim ne be soja yare si makande kia ine ma guna dem wakle ching ne ming ma dem ma gwi kie ma se ke mo ba ming ma ku ma gwi hwendeng ma hui here ching ne mo ma se bwe ming bai ma hui bai be hwendeng re bo min je hui ni dem mo a chine dem ma dem dung be sing jere bo ma te ni nip mi mo ma yim de no be hwe mvum ti mi hui hwere no re ma yimi be ki ma tung de moe be ki ma si vum vum si amadou kren vum si te vum ma te ni ma kle wenu comme ça bo me sire ma si na a ming kusi yo chombo i restaurant du sama msi yo da ma sini charbon parce que me kande ya pour que be ba ming adu kusi banga yo chom me kande vite ba ma sini ngai charbon chom donc pour que be ming asa manding boire 2 heures ou 2h30 comme ça pour que be te la ma sigi nang mbeng du gonu ni me kwe ayo mbeng me vure ba ming ma sigi nang mbeng ni me kwe me buk ti mbeng ma mbe ma ku vum nang wa vum lang ba timing ma kegle mbeng ma sile mbeng mu madam ba ming makande be nang mbeng dar ku tang benga benga auna ba tanga ming wa tang ga benga dua sang ti ba gu ke ming ku tang nang be makande be sifing da ou be fourchette ku tang be ki da ku tang benga makande a ming parce que hidim lai nim deng dim a contre la prostate debe nim du kre no yi here nim lai nim deng ti here ming ka alimentation vung bwe abwe ming ka alimentation voilà nim makane du nim gena na aki vite bla chongnyo na yo. Calling kumnum haradio wo Radio Soleil dawi o sani metine sandu nanu metu sandu gewone judong. Soko yerma ma hone be vite sani metine. Asparva, ensemble pour l'éveil. Tam na harap gol nga pom ringa nga watara ngam ringa na fui na harap fanti fui tam ta gomna fenotin ngwa po luri. Vous êtes commerçant, vous exercez une autre activité lucrative ou vous êtes tradipraticien. Vous avez besoin de vous faire connaître, rapprochez-vous d'Aspava. Votre satisfaction nous honore. Tabe yabe fenebe mo vumning og nim du nyi nim vi mone nim nanin kusuk nim aduni yana noblai ngab go nim kwana aspakva nim ania e kpane no duba kicha ngago nim nanu ho no dub nim be nim ga nyinde ngago nim aduni noblai vutiblai ba nat nim na mambamne kusuk nim na Serge Eju kusuk nim na président Bovum kusuk fada Vimone site nim na président nyindi gago nyindi changri mambamne soko musok te boy SG Mbedi Tiga bon min moy ni okte bogo clôturer une émission Money A Modou Betty Yaya ku te interpeller me fone yana ina ne vote fute de len Aspava pour que ni les Aspava a simple numéro moyen. 698 64 42 85. 678 64 64 42 42 85. 85. 679 679 38 38 59 59 98. 98. Ning be mani ken en communication directe be trésorier an ya msotini.